Eits, kalau batuk hati-hati dong. Lah, emang gimana caranya? Batuk itu juga ada etikanya. Gunakan masker saat batuk, tutup hidung dan mulut menggunakan lengan bagian dalam saat batuk dan bersin. Tutup hidung dan mulut menggunakan tisu. Jangan lupa tisu dibuang di tempat sampah. Terakhir, cuci tangan dengan air mengalir dan sabun. Nih, pakai masker aja biar aman.